Kang tim pulote metang alun lam tomo pendang lok jutang jubat pindeng sumpot pendang lok metang tok langahin Amek setami dovek nangji. Bangso pilote ilita Karbi kang tim binong metang alamaki pendang lok ajada hin setami cepador pon unpura cipu pon longpu. La aphuthak Karbi la mera meya hin pen bangso aphuthak matha parsik ponsi Karbi ke Amek apnisi kapitir thip la pen roman Amek kapichu kapachok pe meja phan Karbi la mera me tiripia sai hemalong arnisi apharman phan Krungsai Amei pedopon. Karbi la mera me KLA pen chepatir pi ponsi Karbi ke tok alam apnisi kapithir la pen roman Amek kapichu kapachok pa thepi en ponsi arnisi apharman Krungsai Amei pai ni phai krener kep ani Karbi la mera me tiripia sai hemalong peman ponlo. Ada porpaisir ke pen ke paman pon bangso melong jorsing bela pen khorsing phangchu japon si tirim chikimo pon ajai mek dengpon bangso phi ke ACEM surjarong pharahin pen si Krungsai Amei ingpupon bangso hut ke ACEM rong phara sang ho kaning je pon atengke Karbia khei me thangalam thi kaning je la pen ke tokahin ke pachoklim je phansi bangso Krungsai Amei padopon lo lamthe ati ripenjong si en ponji pulote rong khanga habar alam si en ponangji pusi pini KLA pen cherai pon lo pusi ningje pon Coba pinida Karbi la mera me pieza hemlong sia Krungsai Amei sun ko paduru la sila so paduru leke Karbi alam kini ye pachoklim kitok pachoklim mangso aphuthak si standardization pasi pulo mangso alam aphuthak si da bangso Krungsai Amei paduru si pinida bangso me paduru da tiripia bangki kan Karbi alam kitok wera tumno Karbi alam sama dictionary pen cenglok kan kepe orang tum lalu kitok tumno sehang masalah tum pensi ada pilihan dulu lah tum dulu penangan alam film tidak apa itu Karbi alam ke isi standar dong si enangi putih rong hanga hawar alam pilih enak soal visi dulu so rong khang hawar putih noi tum kaningi puni hang anak tuan kaningi ni hang luar baguri so cengnya tan telata rong khang hawar alam visi ningi lo semu pen takut citan tu lo rong khang putih koda loma tu lo mo ihak tu lo umaha la pen hatu mangke dera nokbari alam sepu ada kan lo mane coklim alam thi kaningi alam thi semu kita itu paklang lo lalu lah si itu mungkin dak lam thika judun tado pay puma pai pulo malas kon taksi kaprek aprang puma ada prang ma PS nunggu ima PSR nunggu ima PRNG nunggu ima orang thilo lah si lahai lam thilo lah si atiri pi yang si rongkang lam thilo ni pudang teh lah susun ko non asal busuk ciladun chop ko bangkala ke isi Awirian lokal dialek Awirian nahawar pen asal orang thik cepek chodu ala sopan alam cejolo kame atiri pi long pudang teh rongkang pen la solam thisi nang ko puram thisi dak la mena pen separai lo aku la so teng si to bom nang ko ilitum eprang pena bangke ke toka hin setami pachoklim nangpo KLA pen angke japona lingsi tok do nangpo lapen Karbia kuralong ingti pu kache toka tumtado seta I adim along aya bangsi tok nangpo lapen lang po along G adim ke tok rong atumtado seta ke kali G abangsi tok nangpo pusi thanpon lapen angku ama lapen bangke seminar Krungsai Amei so melo penana muli tegena ci tong lapen mesen apa sih ke parpara tu masih di tempat hang lo kursing tero sing hanse segari tisu negi katharpi meipo kan di tempat hang di hanse kalau lihat ke lamera melo klaim ta jadi tik lo lamer lam chong ka boceta aja tik lo sekarang lihat ke thana lam ana bang lihat ning cibinang ko atiria melo ta non ningkala saya me bilang ke lah bini ke kono lama na bangke coklim lo pusi udeng kono la hayalong ilitum pacet tondon ji pulo dangte ahok tena la kene bertalam saya kita tum sitame penana pacet tondon ko la pena bangke la penali tum media tum sitame penana pacet tondon ko kaning jelong sitame pakeng pamekalo pulo dangte hala kardio tum sitame mo sitame nang cari dum ko bangso me
khoya long khorsing teron sikari tiso khoya sing hanse lapen tangpi megi kathar pietum chetong dunsi me the pi alam thi than pachini ponda Harsing Rong Hang report KTV News